Bonzour. Dabor, dir nou lor prezans isi, sa omaz ki pe rande azordi isi a Lafra-Sigat. Be, toudabor, mo dir mersi a lapres ki'nn vinn kouver, donk, sa komemorasion ki nou pe fer. Le MSM, sak lane, nou vinn rann omaz a bann travayer angaze. E li bon ki nou rapel listwar nou pei, ki kan bann travayer angaze ti vini, se enn veritab tournan dan listwar ekonomik ek sosial nou pei. Nou bizin rapel osi dan ki kondision zot ti vini. Zot ti vinn par bato, zot ti kit zot pei, krwayan ki zot pou vinn dan enn pei kot zot pou ena enn bien meyer lavi. Me kan zot inn vini par bato mem, nou kone dan bann kondision extrememan difisil. E kan zot inn vinn isi, zot inn travay, zot kone ki kalite explwatasion finn ena. Donk, zot inn persevere atraver zot lasier. Mo bizin dir, nou'nn gagn, zordi nou ena enn leritaz ki zot mem zot inn konstrir a sa lepok la. Donk, ena bann leson ki nou bizin tire de sa listwar la, de nou listwar. Sirtou zot kouraz, zot perseverans fas a ladversite, zot inn kontigne krwar, se bann dimoun de konviksion. E nou, nou bizin inspir nou de sa. Hein? Mo dir sirtou bann zenerasion aktiel, bann zenn dozordi, ki nou bizin konn nou listwar e nou bizin kone dan ki difikilte nou bann anset finn vini, inn travay, inn konstrir sa pei la, e nou, zordi nou ena sa responsabilite pou kontigne konstrir davantaz nou pei. Enn lot kiksoz ki nou bizin pa bliye, se ki kan zot inn vini, malgre sitiasion difisil, zot inn prezerv zot relizion, zot inn prezerv zot kiltir. E si zordi nou, nou finn reysi erit de sa rises la, e nou, biensir, nou pe kontigne pratik nou relizion, nou kiltir, bann tradision, e kot lemond admir nou kom enn pei miltikominal avek enn ris kiltir, ris tradision, be, sa osi se zisteman bann kiksoz ki zot pa'nn abandone malgre bann kondision extrememan difisil, malgre ladversite. Donk, seki mo dir a tou dimoun zordi, e sirtou bann zenn, ki nou bizin inspir nou, donk, de zot kouraz. Pravind Jugnauth, parlons d'actualité. Ki ou lektir otour la sitiasion an se ki konsern lom dafer Mamy Ravatomanga? Bon, se enn veritab skandal, mo bizin dir, san presedan. E mo bizin dir de kiksoz lor la, hein. Ou kone, enn, se ki pa pe dir tout laverite lor sa skandal la. E dezieman, pe koz bann mansonz. Alor, les mo donn de prev, omwin, pou zistifie seki mo pe dir. Enn, se lavion inn aterir le dimans matin. E Secretary for Home Affairs inn donn so clearance pou ki avion la aterir. Secretary for Home Affairs, mo pe koz antan ki enn ansien Premie Minis. Mo pa krwar li'nn donn lotorizasion san ki li'nn gagn laval di biro di Premie Minis. Li ena enn protokol sa, li bizin konsilte le Premie Minis. Or, pe dir nou ki, zordi, ki Premie Minis siplean ki ti la, li pa finn konsilte. Savedir, swa Paul Bérenger pe koz manti, swa Secretary for Home Affairs, ki mo krwar se Madam Fong Weng, swa li'nn pran lor li, e si li'nn pran lor li, li asim laresponsabilite, li bizin demisione, li bizin ale. Parski li pa kapav pran lor li pou donn konsantman pou ki enn avion kapav aterir. An se ki sazi mansonz, sannla pli komik. Mo trouv Misie Meg Pillay ki Executive Chairperson de AHL, Li vinn dir ki depi dimans, regilierman, li'nn tenir Misie Paul Bérenger okouran. Ekout bien la, depi dimans, regilierman, li'nn tenir Paul Bérenger okouran. Or, Bérenger vinn dir, li pa ti okouran, li, li pa ti mem kone ki enn avion pe aterir, li. E yer, mardi, dan Lasanble, le Premie Minis vinn tret Misie Meg Pillay de manter. Li'nn koz manti. Alor, si Misie Meg Pillay, si li enn om doner, mo panse li ti bizin demisione. Si li enn om doner, be nou gete ki pou arive. Alor, sa skandal la ena boukou ramifikasion. Boukou ramifikasion. E seki pa pe dir, se ramifikasion politik. Bann dimoun ki dan gouvernman, ki inplike dan sa zafer la. Mo kapav dir zot, nou ena boukou ransegnman lor la. Me les gouvernman vini, vinn dir limem pou nou gete, sipa zot pe vinn devwal tout laverite, oubien zot pou kontigne kasiet, met enn parti, swadizan fer enn ti rapor, met sa divan piblik. Be ki ransegnman ou ena, hein? Ou pe dir li, nou demann. Les nou gete ki arive ankor pli divan. Nou gete ki bann reprezantan gouvernman vinn dir. Apre lerla, le moman veni, mo pou dir seki ena pou dir. La mem la, mo'nn fini donn ou de lexanp konkre. Mo pe koz lexanp konkre, mo pa pe fabile. Mo pe dir seki nou deza kone, lapres deza kone zot si. Alor, Dan PNQ, mardi, Premie Minis dir koumsa ki Mamy Ravatomanga ena bann koneksion avek bann manm dan leta-mazor MSM. Eski vre e ki ou reponn? Me kifer li pa dir ki sa dimoun dan leta-mazor MSM la? Fasil vini, vinn dir an zeneral koumsa. Si li ti enn Premie Minis ki pe koz la, si li pe koz laverite, si li serye avan tou, e sirtou dan parlman li ena iminite, me li ti bizin mansionn non avek kisannla li ena koneksion. Ou pa trouve li pe debat? Mo pe dir zot, li pe debat, kifer? Parski li kone. Anou poz enn kestion. Eski le biro di Premie Minis pa ti kone ki trafik pe rod fer avek misie, apel li misie, zot apel li misie Mami, apel li misie Mam, mo krwar. Right? Ena enn trafik ti pe rod fer avek li. Ti pe dimann kas. Anou pli kler, ti pe dimann kas. Eski le biro Premie Minis pa ti kone sa? Ziska zordi, le biro Premie Minis pa ankor kone ki pe dimann kas pou kapav les li ale? Mo poz lakestion. Me zisteman, eski li vre ki ena bann manm leta-mazor MSM ena bann koneksion? Parski kanmem, lom dafer, li finn dan Moris, bann biznes. Sa manm leta, ou poz mwa enn kestion, mo pou dispoze reponn mwa. Ou le dir mwa ki sa manm leta-mazor MSM? Leta-mazor la kwa sa? MSM. Ki sa ve dir? Eski li ve dir mwa, premierman? Non. Demann mwa lakestion, si mwa, mo pena okenn koneksion, kwa ke se swa avek sa misie la. Me ki lot manm ki li pe rod dir? Dir nou! Pa nek dir bann zafer zeneral pou sey dedwann li de seki pe arive la zordi. Et comment on trouve la situation politique actuellement dans le pays, Pravind Jugnauth? Lasitiasion politik, fer enn letour, lagar lamem la, akote, fer enn letour, nek dimann inpe bann dimoun. Mo pa pou bizin dir plis ki sa. Dan so konferans de pres, kan Kishore Bigoo pe demisione, li remersie MSM, lopozision, pou pa finn met okenn obstak. Enn ti reaksion? Me ou kone, ou deza trouv enn gouvernman fer bann nominasion, dan lespas kelke mwa, tou pe grene. Pena zis seki pe arive o nivo de skandal ki ou'nn fek mansione, pena zis Air Mauritius. Labank de Maurice, silvouple. Labank de Maurice, dan listwar nou pei, zame ena enn skandal parey o nivo Labank Moris. So deputy governor inn bizin demisione. So gouverner inn bizin demisione. Garson gouverner inplike. Aster mo poz lakestion, Me lotorite konserne, eski pe fer lanket? Klerman, lotorite konserne pe get dimoun avek enn lizie, avek enn lot kalite lizie. Garson Rama Sithanen pa ti bizin apele pou enn explikasion. Kan enn dimoun pe dir ou, MIC dan nou lame, nou ki kontrol tou, avan mem ki al kontrole, hein, e pe menas dimoun, pe dir, mo pa le servi lemo ki'nn servi, parski li tro poli, sa bann mo ki misie Garson Sithanen inn servi la. Li ena enn langaz bien, bien, kouma pou dir sa, pimante, hein? Sa se langaz de Sithanen, sa. Ala kouma zot koz ek dimoun. Kan pouvwar dan lame, kan pouvwar dan lame, ala ki zot rod fer. Me sa, li pa konstitie omwin enn ofans, sa? Pa ti bizin apel li, omwin apel li, dimann li explikasion, parski ena deklarasion, ena kes. Kan misie Gérard Sanspeur inn al fer deklarasion, inn al dir konbien de verite inn al dir. Me eski pa ti bizin apel Rama Sithanen? Pa ti bizin, premierman, ti bizin dir li step down toutswit. Non, misie Sithanen ki dir Premie Minis, lafin di mwa ki mo pou ale, mwa. Ou'nn sa trouve sa? E lotorite la, pe get sinema koumsi. Ou kone lotorite, fransman, pe atann direktiv de lapar di Premie Minis. Se koumsa ki pei la pe roule la. Tou bann minis pe interfer dan lezinstitision de sa pei la. Ala sitiasion kot nou ete zordi. E la, se pourkwa ou trouve institision, ena dimoun onet. Ena boukou dimoun onet, ena boukou dimoun ki fer zot travay kouma bizin. Me zot inn demoralize tou sa bann institision la, e ena dimoun pe dir, be se minis ki pe donn direktiv. Parlan d'institision mem, li paret, piblik pe remet an kestion lintegrite la FCC. Be, mo pena plis pou dir lor la, ou pe trouve ki pe arive. Alor, mo panse dimoun kone bann zafer telman evidan zordi, telman kler, telman bann zafer pe pouri. Kan ou trouv enn minis vinn dir ou ki le konba kont ladrog inn fini perdi. Hein? Enn minis, mo krwar ki li nimero 3 dan gouvernman, nimero 3 di gouvernman vinn dir ou, nou'nn fini perdi labatay kont le konba de ladrog. Kan ou pe trouv gouvernman ki inn met enn institision dibout, inn nom bann dimoun ki sipoze bann exper pou konbat ladrog, zot mem zot pe vinn dir ou, me zot pa satisfe avek seki pe fer. Enn an la, enn an. Me normalman, enn an, abitie selebre laniverser. Me enn an, se enn an de dey pou le pei. Parlan de sa mem, nou finn trouve sa bann dernie tan la, ti ena larestasion mem ansien komiser de polis, tou seki ete reward money e tou, tou ti sou rezim. Pa ti pe trouv tou sa la pase, Pravind Jugnauth? Ki ou le dir mwa la? Eski mo'nn trouv sa pase? Premierman, reward money, li pa mwa ki kontrol sa. Li pa mwa ki pran bann desizion lor reward money. Se lapolis. Donk, mo pa kapav reponn pou seki inn arive o nivo de reward money. Lanket pe fer. Les nou gete. Mo pa kapav dir si ena kiksoz kot mo ena konesans. Zot bizin apel mwa. Me mo kapav dir ou, mo pa konn nanye de kestion de reward money. Les lanket fer, mo pa fini pronons mwa aster la, nou a gete ki outcome la pou ete. Ki seki pe fer laktialite lor Air Mauritius, enn privatizasion ou pa, e sirtou lademision de Kishore Bhikhu ek so bann komanter lor defisi Prime Minister. Mo pa pou fer komanter a se stad. Mo ena boukou informasion ki pe trame o nivo Air Mauritius. An tan e lie, les bann zafer koumans vinn pli kler, lerla nou pou fer komanter. Me mo fini dir enn zafer. Antouka, zot pe rod brad Air Mauritius. Nou, nou'nn sov Air Mauritius. Realize apre 2 an de Covid, Air Mauritius ti dan administrasion volonter. E sa sitiasion la, li pa zis ki inn arive a Moris, hein. Antie lemond, tou bann konpagni daviasion inn soufer. Me nou ankor plis. Nou, nou'nn sov Air Mauritius. Zordi, seki mo konpran, akoz sa mo pe koz o kondisionel, seki mo konpran, Zot pe rod brad Air Mauritius. Zot pe rod vande. Dayer, dan lepase, nou trouve institision ki bien prodiktif, ki bien profitab, kouma inn brade. Alor, mem dimoun zordi, mem dimoun zordi ki ti brad institision dan lepase, nou tou kone, mo pa bizin mansione, me zordi pe rod brad Air Mauritius. Ale, me nou gete ki pou arive. Jugnauth, preske enn an apre ou defet lor de dernie eleksion, mintnan ki ou bann plan, bann plan politik? Bon, nou ena nou bann plan o nivo di parti, e nou pe fer nou travay o nivo di parti. Sa se enn travay alintern. Bann informasion ki vinn sirkile, ena bann tansion o sein bann rezional, ki ou ena pou dir lor sa? Bann tansion? Ki savedir sa, tansion? Fode ou dir de... Bann dimoun mekontan lafason ki pe revwar, pe restriktir bann rezional. Mo pa'nn trouv sa. Bann informasion ki pe sirkile. Wi, me ou kone, bann dimoun ki kont nou, zot pou sirkil bann palab, bann rimer, bann foste. Be, mo pa pou al reponn a sa bann palab foste ki pe sirkile la. Reponn lor komanter Kishore Bhigoo vizavi di DPM, ou panse li vre, ena kiksoz anba lagou? Get sa, get sa. Dimoun ki sa gouvernman la mem inn nome, pe koz kont sa gouvernman la mem. Ki mo pou al azoute ankor plis ki sa? Zot ansam, ou kone, li parey kouma dir sorti dan zot vant. Me zot mem kone ki zot pe fer, ki'nn arive, ki bann zafer ki pe pase. Be, Kishore Bhigoo devet inn dir seki li kone. Ena bann serye alegasion lor acting director FCC. Pe anket lor ou. Komanter lor sa? Wi, me bon, mo pa pou al fer komanter lor la, les seki, nou gete kouma sitiasion la devlope. Ok? Mersi. Mersi boukou. Mersi, misie.